Ukránia manán fali nia soldadu 100 resin, hafoin libertasaun iha momentu troka malu militár ho Rúsia. Ajénsia Intelijénsia Militár Ukránia hateten, Ukránia iha kuarta semana ne'e realiza troka prizioneiru husi funu boot dezde invazaun husi Rúsia, garante libertasaun ba nia soldadu 144, inklui ema 95 ne'ebé defende metalúrgiku Mariupol. Ajénsia koñesida ho sigla GUR liuhusi komunikadu iha Telegram hateten, husi funu boot ne'e maioria husi Ukránia terus, kanek grave, sofre husi ema tiru, ferimentus bala musan, trauma esplozaun, tohar no mós membru balun hetan amputasaun. Relasiona ho troka prizioneiru ne'e, la iha komentáriu ruma husi Rúsia. Maibé xefe autoproklamada Repúblika Populár Donetsk iha parte leste da Ukránia garantia libertasaun ba soldadu 144, inklui nia kombatente no Rúsia nia ezérsitu. Akredita katak ukranianu 100 resin sei detein hela husi Rúsia no nia reprezentante separatista pro-Moskovo iha parte leste Ukránia, maibé nia paradeiru presizu la rekoñese. Troka prizioneiru inklui rendisaun 43 membru Rejimentu Azov, unidade Guarda Nasionál, ne'ebé Rúsia hateten hanesan batallaun estrema direita perigozu, nu'udar sinál promisór ida ba Ukránia, ne'ebé espera libertasaun husi kombatente unidade seluk.